hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, nyungc-nyungc sic se benx pou-tong nyei sic orqc, mv zeiz haaix nyungc domh sic. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mangc gaax mbuo beiv joux mbuo mienh nyei waac, gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo haiz jiex gorngv jaa-aeqc yuqc wuov joux waac nyei fai? Zinh ndaangc naaic se gorngv fu'jueiv yiez haaix zanc yaac nyiemv, buangh dien haaix nyungc, maanc dien haaix nyungc yaac nyiemv nor, ninh mbuo gorngv, naaic jaa-aeqc yuqc kuatv zuqc deix yaac nyiemv aqv, yiez haic, haaix zanc yaac nyiemv jienv orqc. Naaiv ninh mbuo se beiv taux nyei jauv orqc. Mienh muoz-doic, dangh mangc gaax mbuo juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo yiem seix zaangc zuqc bungx hnyouv Ziouv, weic zuqc mbuo se Ziouv ganh zeix daaih. Ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei, da'faanh bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac. Mbuo daaih mangc gaax lomh nzaangc nyei mienh, mbuo nyei Zaangc Diex zeiz ninh cuotv daaih. Mbuo gauh jaaix jiex mienh nyei biauv, Ziouv oix gauh longx mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo yaac daaih mangc lomh nyei hieh zoih, ninh mbuo maiv zungv yaac maiv haih siou. Zaangc Diex yaac uix longx ninh mbuo. Ziouv zungv hnamv mbuo camv jiex nyungc-nyungc. Zuqc bungx hnyouv nzengc kaux Ziouv nyei en. Ninh gengh ceix en dongh ninh laengz jienv. Laengz ziux gouc yaac caux dongh yiem. Bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Mbuo yaac daaih mangc lomh nyei hieh zoih, ninh mbuo maiv zungv yaac maiv haih siou. Zaangc Diex yaac uix longx ninh mbuo. Ziouv zungv hnamv mbuo camv jiex nyungc-nyungc. Zuqc bungx hnyouv nzengc kaux Ziouv nyei en. Ninh gengh ceix en dongh ninh laengz jienv. Laengz ziux gouc yaac caux dongh yiem. Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Kungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux nyungc-nyungc sic se benx pou-tong nyei sic hnangv, mv zeiz haaix nyungc domh sic dongh mienh mv buangh jiex. Hnangv beiv hnangv ih hnoi mbuo haiz longx nyei, ih hnoi za'gengh haiz ndongc naaiv nyei yaauc hnangv, maaih ziex nyungc dongh mbuo a'hneiv nyei jauv. Mv baac njang hnoi ni, njang hnoi nziex oix zuqc nyiemv, mbuo mv hiuv, mbuo mv dungx laaix naaiv hnamv mv tong oc. Ih hnoi jatv njang hnoi nyiemv, zungv maaih mienh hnangv naaic gorngv nyei ni. Ih hnoi meih jatv nor meih mbungh oc, njang hnoi nziex meih zuqc nyiemv bei. Naaiv se benx pou-tong nyei sic, mv zeiz domh sic fai mienh mv buangh. Mbuo buangh hnangv se mv zeiz, dauh dauh mienh zungv maaih ziangh hoc buangh. Se gorngv maaih haaix nyungc mbuo maiv oix, fai mbuo mv hnamv, mbuo yaac mv zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo yaac mv zeiz gorngv youx, mbuo se daaih hnangv hnangv nor mv benx haaix nyungc. Naaiv se mv zeiz gorngv, o, naaiv mbuo hnangv nor liuz nor mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, daaih haaix nyungc za'eix se mv zuqc zoux. Aav dangh ninh daaih manc-manc jiex mi'aqv, mbuo mv haih yietc liuz hnangv nor yiem. Maaih mienh a'hneiv mbuo, naaiv mbuo yaac zuqc laengz zingh. Fai mv maaih mienh a'hneiv mbuo, mbuo yaac mv zuqc dorh daaih gorngv, mv zuqc dorh daaih hemx. Benx pou-tong nyei sic, maaih mienh a'hneiv, maaih mienh mv a'hneiv, naaiv se mv zeiz gorngv oix zuqc siangx dorh daaih hnamv tong nyei jauv oc. Se gorngv maaih mienh gorngv mbuo fai maaih mienh hemx mbuo nor, mbuo zuqc longx-longx nyei corng mangc gaax, zien nyei fai mv zien. Mienh gorngv nyei waac naaic, gorngv jaav waac hoic mbuo fai, fai zien sic mbuo ganh haiz mv laengz hnangv fai. Mv gunv hnangv haaix nor yaac zeiz, mbuo oix zuqc sekv-sekv nyei muangx gaax, liuz manc-manc hnamv. Zeiz nyei nor mbuo yaac mv zuqc dau, yaac mv zuqc caux mienh nzaeng oc. Dangh mienh daaih jiex mi'aqv. Mbuo mienh nyei maengc donx baav se maaih orv maaih diuv baaiv buangv dieh nzengc, nyanc nyanc mv hingh, nyanc haaix nyungc yaac mv zeiz, seix mv cuotv mueiz, nyanc zungv mv nzoih hnangv beuv mi'aqv. Mv baac mv zeiz donx-donx haic hnangv nor oc. Donx baav nyanc fanh ziu, nyanc lai-maeng lai-jaaix hnangv, mv maaih haaix nyungc lai nyanc. Naaiv mbuo mienh se hnangv nor, maaih ziangh hoc nyanc nyanc mv hingh, maaih ziangh hoc mv maaih dongh wuov nyanc. Nzunc baav zungv hnamv, dongh mbuo duqv nyanc nyei ziangh hoc naaic se gorngv haih siou duqv lauh nor zungv oix siou jienv mingh taux dongh mbuo mv maaih haaix nyungc nyanc nyei ziangh hoc, zorqv daaih yietc donx nyanc diqv dien se gauh yaauc jiex oc. Mv baac ziex nyungc mv haih hnangv mbuo oix nor zoux duqv lorqc. Naaiv mbuo ganh hnamv taux hnangv. Mbuo yaac oix zuqc hoqc yietc nyungc se hoqc muangx mienh gorngv, muangx gauh camv deix mbuo ganh gorngv. A'hneiv muangx, mv baac mv dungx gaanv jienv njaaux mienh fai gaanv jienv lorz waac dau mienh. Mbuo muangx nyei ziangh hoc mbuo za'gengh longc hnyouv, hietv hnyouv nyei muangx, muangx taux dorng, muangx taux setv mingh. Liuz muangx gaax hnangv haaix nor, dauh baav mienh gorngv bun mbuo muangx, mv zeiz heuc mbuo dau, yaac mv zeiz daaih naaic gaax mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv zeiz heuc mbuo tengx ninh daav za'eix. Ninh oix gorngv bun mbuo muangx hnangv, mbuo muangx liuz duqv gaux aqv. Mv zuqc njaaux, mv zuqc aengx daaux nqaang mingh hnangv haaix nor tengx ninh daav haaix nyungc za'eix oc. Nzunc baav naaic mienh mv qiemx zuqc ganh nyungc cuotv liuz duqv gorngv deix waac hnangv. Jiex daaih loz-hnoi nyei jauv ninh jiex mi'aqv. Nqa'haav hingv se mv gaengh taux nyei jauv. Hnangv naaic longc jienv jiex se ih zanc. Mbuo mv dungx zorqv loz-hnoi nyei jauv daaih an jienv hnyouv, fai zorqv nqa'haav hingv nyei jauv daaih guaax jienv hnyouv, zoux bun mbuo ih hnoi, ih zanc, ziangh deix yaac haiz kouv. Haaix zanc yaac haiz nzauh jienv yiem. Haaix zanc yaac haiz hnyouv maaih haaix jangx domh la'beiv ndapv jienv, haiz tauv qiex mv cuotv, tauv qiex zietc, haiz maiv lamh mangc dorngx. Jiex daaih nyei naaic ninh jiex mi'aqv, ninh mv haih zunc jienv mbuo daaih. Nqa'haav hingv nyei sic mv gaengh taux, meih mv gaengh zuqc jaa-ndaangc mingh nzauh ndaangc. Zuov taux liuz hnangv haaix nor mbuo cingx daaih manc-manc lorz jauv cuotv mangc gaax hnangv haaix nor zoux oc. Mbuo maaih nyei, mbuo yaac goux jienv mingh, longc jienv mingh, mv baac mbuo mv bun dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv gunv jienv mbuo. Se gorngv mbuo haih longc nor, ga'naaiv zoux mbuo nyei nouh. Mbuo mv haih longc nor, mbuo ndoqv jienv m'nqorngv, bun ga'naaiv zoux mbuo nyei ziouv liuz mbuo laengz zoux nouh. Naaiv nor mbuo za'gengh kouv, aqc duqv cau m'nqorngv, weic zuqc mbuo ndoqv m'nqorngv bun ninh gunv jienv mbuo. Mbuo mienh naaic haaix zanc guei seix mbuo mv hiuv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bangc mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, haih gorngv waac, haih tauv qiex, maaih hnyouv kuv sic oix zoux oix zuqc gaanv zoux. Ging-Sou yaac gorngv, maaih hnyouv kuv sic oix zuqc zoux nor, mbuo ziouc gaanv jienv zoux aqv. Buatc haaix nyungc yaauc nyei mv dungx zuov, buatc haaix nyungc longx nyei gaanv zoux. Liuz Ging-Sou yaac gorngv, Ziouv jaa-ndaangc ginv mbuo daaih weic bun mbuo zoux kuv sic. Duqv njoux nyei jauv se benx njoux en, mv baac mv zeiz gorngv Ziouv njoux mbuo cuotv daaih bun mbuo heuc-heuc nyei yiem, mv zuqc liuc leiz haaix nyungc, mv zuqc zoux haaix nyungc. Ninh njoux mbuo cuotv daaih weic bun mbuo zoux kuv sic, dongh zinh ndaangc, dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, Ziouv mbenc ziangx bun mbuo zoux nyei sic. Haaix dauh nor zoux kuv sic liuz mbuo mv zoux? Se gorngv meih buatc mienh nyei lui-houx pui jienv, laangc jienv ndor biouv-ndiev, nziaaux daaih buonc ndortv mingh, meih jiex jauv, meih buatc nyei, siou gauh yaauc fai mv siou gauh yaauc? Mv siou yaac mv maaih mienh buatc, siou yaac mv maaih mienh buatc. Meih ganh ginv aqv, mv nzunc mienh mv buatc mv baac mbuo hiuv nyei fai haaix dauh buatc mbuo hiuv nyei. Ziouv buatc nyei. Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh mbuox mbuo gorngv siou se benx zoux kuv sic, zoux longx nyei jauv. Mv baac mbuo ganh nyei aapv eix mbuo gorngv mv zuqc siou yaac duqv nyei. Mbuo siou yaac mienh mv buatc. Maaih ziex nyungc dongh mbuo tengx mienh zoux liuz longx. Maaih deix mienh nyei ga'naaiv waaic, ga'naaiv mv benx, mbuo daaih daaih longc liuz tengx mienh zorc longx mingh, fungx nzuonx mingh. Naaiv yaac benx nyungc zoux longx nyei jauv, zoux kuv sic. Taux mbuo aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, meih oix gorngv kuv waac meih yaac gorngv duqv. Ziex dauh mienh, mienh gorngv mbuo haiz nyei, mbuo hiuv nyei, ninh mbuo ndongc haaix gorngv, mv maaih qiex gorngv waac gorngv cuotv, uv yaac mv haih uv duqv mengh aqv. Hnangv naaic gaanv zoux mv dungx ngaih. Haaix nyungc longx nyei maiv dungx zuov, maiv dungx ngaih. Oix zuqc caangv yaac gaanv jienv zoux. Mbuo zoux nyei kuv sic, mv daan caux laangz zaangc nyei mienh, caux mbuo ganh nyei hmuangv doic yaac oix zuqc zanc-zanc zoux. Mv zeiz hnangv nor nor mbuo tengx camv nzunc deix. Mienh mv saauv mbuo ganh saauv cuotv daaih gorngv yie tengx nyungc meih, tengx nyungc meih, tengx meih ziex nzunc mi'aqv, caux hnangv nor. Yie zungv tengx ziex nzunc ziex nzunc nyei, mv baac meih caux hnangv nor zoux. Mbuo ganh zoux mbuo ganh saauv, naaiv se benx ceng haaix baac buangh nyei mienh. Mbuo hnamv taux oix maaih haaix nyungc yaac duqv nyei, mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, oix zuqc maaih cong-mengh gaux haih hiuv duqv gorngv haaix zanc dingh, horpc ndongc haaix. Mbuo zuqc maaih mv nyungc jauv, mv zeiz gorngv la'guaih yiem jienv mingh, kungx oix duqv oix maaih. Ziang naaic haaix zanc yaac hnangv se ziouh lomc nor mborngz nqaai nyei. Mienh bun haaix nyungc mbuo ziex mbuo yaac haiz mv gaux, haiz zoqc, haiz mv ei mbuo oix wuov. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, aqc duqv zoux bun mbuo ganh njien-youh nyei yiem, weic zuqc mbuo ganh hnamv nyei jauv hoic zuqc mbuo ganh. Maaih qangx nor mbuo oix zuqc a'hneiv nyei tengx mienh. Mbuo tengx mienh se tengx liuz bun mbuo a'hneiv nyei, njien-youh nyei, orn-lorqc nyei. Mv zeiz gorngv tengx liuz mienh aeqv, hnyouv maiv nqaai, haaix zanc daaih gorngv jienv saauv jienv hnangv nor, mv zeiz tengx mienh. Naaic se oix duqv mengh mbuo cingx daaih zoux. Hnangv naaic se gorngv haaix dauh maaih en-zingh nyei, haaix zanc yaac tengx mbuo, mbuo nyei gong se mv la'kuqv. Haaix zanc maaih qangx, haaix zanc maaih qaqv, haaix nyungc mbuo haih zoux duqv nyei, mbuo zuqc gaanv winh mienh. Mbuo mv dungx zuov taux zaih maanz jiex ndaangc orqc. Fai maaih deix ziangh hoc mbuo haiz gamh nziex jiex ndaangc, mbuo daamv ba'laqc mapv jiex ndaangc yaac maiv lamh longc, zoux hoic mbuo. Daamv hlo jiex ndaangc yaac mv yaauc, weic zuqc haih zoux bun mbuo cuotv haiv sic. Nyungc-nyungc oix zuqc bun ninh horpc nyei. Naaiv se benx pou-tong nyei jauv. Ba'laqc gamh nziex, gamh nziex nyei limc ndoh jienv mbuo. Ba'laqc daamv hlo, aav dangh maux nyei, zoux maux nyei jauv yaac ndoh jienv mbuo. Mbuo nyei maengc se yiem mbuo ganh ginv, mv zeiz yiem mienh. Yie oix ginv haaix nyungc, yie ziouc duqv wuov nyungc. Mbuo oix ginv gorngv yie oix zanc-zanc maaih njien-youh, maaih orn-lorqc. Yie duqv nyanc donx hnaangx, yie a'hneiv njien-youh. Yie duqv zoux dangh haaix nyungc gong setv mingh, yie yaac a'hneiv njien-youh. Naaiv se yie nyei njien-youh. Haih fai maiv haih, mbuo yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei hoqc hiuv jienv mingh. Maaih ziex nyungc mbuo hnamv gorngv haih, mv baac hoqc liuz haih nyei. Maaih ziex nyungc mbuo haih liuz aqv, mv baac mv gaengh mbiaangc, mv gaengh liouc, aengx hoqc jienv mingh, aav dangh ninh aengx jaa duqv camv jienv mingh. Maaih ziex dauh mienh, maaih ziex nyungc sic, mbuo maiv horpc zuqc nouz. Mbuo nzorng mbuo ganh nyei mienh, nzorng mbuo ganh nyei hmuangv doic, yiem mbuo juangc biauv nyei mienh, Maaih ziex nyungc mbuo haih nzorng haih youx, mv baac gengh zien dongh mbuo nzorng fai mbuo youx nyei mienh naaic, dorngx mbuo ganh zorqv ndie-laengc daaih siou jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv dox guangc, mbuo mv guangc bun mienh daaih dorngx mbuo siou jienv congx mbuo ganh. Naaiv se mv zeiz tengx zuqc haaix nyungc, naaiv gengh hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc. Mbuo yaac oix zuqc hiuv gorngv mbuo ganh se benx haaix nyungc mienh. Yie se benx oix yie ganh yiem nyei mienh fai? Fai yie benx ndo waac caux mienh camv yiem nyei mienh? Yie oix haaix nyungc, yie mv oix haaix nyungc. Mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo benx zuqc haaix nyungc mienh. Yie benx gorngv waac zaqc nyei mienh fai? Fai yie benx oix gorngv nyungc yaac haiz mv bungx laangc gorngv, maiv doic gorngv nyei mienh? Mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo oix haaix nyungc, mv oix haaix nyungc, haaix nyungc yie haih zoux, haaix nyungc yie maiv haih zoux, haaix nyungc yie mv zoux jiex, mv baac yie hnamv daaih se gorngv yie hoqc naaiv hnamv daaih yie haih nyei. Hnangv naaic longx ciouv yaac baac, mbuo hnamv taux haaix nyungc, mbuo ziouc maaih wuov nyungc. Mbuo hnamv taux haaix nyungc, mbuo ziouc buatc wuov nyungc. Mbuo buatc haaix nyungc, mbuo cingx daaih zuqc hnamv taux wuov nyungc. Mbuo mienh naaic se gorngv mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh, bieqc hnyouv mienh, naaiv benx yietc nyungc dongh waac yiem Singx Lingh daaih nyei hnyouv. Za'gengh haih maaih hnyouv korv-lienh caux bieqc hnyouv mienh. Se gorngv mbuo yiem biauv mbuo kungx, mbuo mv nangc zoux gong, mbuo hnamv camv daaih ziouc haeqv zuqc mbuo ganh. Gengh zien mbuo mv zuqc hnangv nor hnamv camv gauh siangx haeqv mbuo ganh. Se gorngv haeqv liuz mbuo ganh nor aengx liemh mienh haeqv, hnangv deix nor liemh mienh haeqv. Haeqv liuz meih ganh, meih cuotv mingh gorngv mbuox mienh, gorngv nyei ziangh hoc meih aengx gorngv haeqv mienh. Mienh nyei maengc, mienh ganh oix zuqc lorz jauv cuotv. Mbuo nyei maengc mbuo ganh oix zuqc mangc lorz jauv cuotv. Mbuo baamh mienh mbuo zuqc tengx jienv goux norm lungh ndiev, taaih mbuo nyei domh mienh, goux mbuo nyei sin zaangc, goux zinh nyaanh longc taux horpc, goux mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv deix yietc zungv mbuo oix zuqc tengx jienv goux longx, mv zeiz sueih binc. Hnangv deix nor yaac baac, mienh oix hnangv haaix yaac baac, yie daaih hnangv nor. Se gorngv mbuo oix zoux haaix nyungc, mbuo mv dungx ngaih, mv dungx zuov dieh hnoi. Se gorngv ih hnoi maaih qangx zoux, mbuo gaanv zoux. Maaih deix mbuo oix tengx mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mienh nyei maengc nangv nyei. Se gorngv nyei maengc mv nangv, aav dangh bun zuqc yie oix tengx wuov laanh mienh maengc nangv ni, ninh zuov mv duqv yie tengx ninh, mbuo yaac baeqc baeqc hnamv, mv duqv zoux. Fai se gorngv mbuo hnamv liuz mv duqv zoux bun mienh, mienh maengc ndaauv mv baac yie ganh maengc nangv ni, mbuo maiv haih zoux. Weic naaiv oix zoux haaix nyungc mbuo gaanv jienv zoux, ginv jienv zoux, liuz caangv jienv zoux. Mv zeiz hnangv naaic ziex nyungc, meih hnamv hnamv liuz yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix, yietc hlaax nyieqc jiex yietc hlaax nyieqc, dangh jiex mingh yietc hnyangx. Mbuo hnamv nyei jauv naaic, jiez gorn hnamv nyei ziangh hoc haiz jorm gorx, haiz hnamv daaih hnangv haaix yie oix zuqc zoux dangh, yie oix zuqc caux wuov dauh gorngv dangh. Mv baac hnamv mingh hnamv daaih hnamv dangh lueic mv dongz sin, yaac mv jiez gorn, yaac mv hnangv deix nor maaih haaix nyungc dorngx nor mbuo za'naaic hnamv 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 lauh deix namx mi'aqv. Sic yietv namx, mbuo hnamv nyei jauv yietv namx, mbuo za'naaic bungx guangc mi'aqv. Mv benx haaix nyungc niaa. Mv gorngv yaac mv benx nyungc, mv zoux yaac mv benx nyungc mi'aqv. Ziang naaic hnangv jangx mbuo mborqv ndo waac Singx Lingh oix bun mbuo zoux nyei gong, jiez gorn haiz jorm, ndongc haaix yaac oix zuqc gorngv oix zuqc zoux. Mv baac ih zanc zoux mingh zoux daaih ziang naaic mv hiuv mi'aqv. Liuz aeqv, hnangv jangx dongh wuov guaax douz dongh zoux bun mbuo hnyouv jorm nyei wuov, manc-manc ziec jienv mingh yaac namx jienv mingh, mbuo nyei hnyouv ziang naaic haiz mv ndongc haaix jorm. Lauh deix ziang naaic mbiex mi'aqv. Ziang naaic mv hiuv duqv haaix nyungc mi'aqv. Se gorngv hnangv nor se hnangv mbuo mborqv daic Singx Lingh nyei douz. Singx Lingh donv haaix nyungc mbuo, ninh daaih baav haaix nyungc mbuo zuqc muangx liuz gaanv zoux. Se gorngv mv zoux nor, ziex nzunc mienh mv zuov mbuo, fai mbuo zuov mv duqv mienh. Zuov baeqc baeqc hnamv, ziang naaic jiex mi'aqv, mv duqv haaix nyungc aqv. Se gorngv hnangv nor nor, meih hnamv nyei jauv ndongc haaix nyei longx, yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Meih mbenc ziangx nyei kuv waac oix gorngv yaac mv duqv gorngv, naaiv yaac tengx mv zuqc mienh. Ging-Sou hnangv deix nor mbuox mbuo, Ging-Sou gorngv taux mbuo mienh nyei maengc za'gengh nangv, yietc zungv benx kungx-morngh nyei jauv. Mienh yiem seix zaangc lauh luic kouv duqv buatc haaix nyungc longx? Baamh mienh yietc doic jiex liuz yietc doic taux, mv baac baamh gen yietc liuz yiem. Mba'hnoi cuotv, mba'hnoi aengx muotv mingh, yaac siepv-siepv nyei nzuonx taux ninh cuotv nyei dorngx. Mba'hnoi cuotv daaih muotv mingh, mbuo mienh yietc baan daaih taux yietc baan nzuonx seix, yietc kang guinh taux yietc kang, yietc zungv zungv jiex jienv mingh. Mbuo nyei ong-taaix jiex seix daaih mbu'ziex doic, daaih taux mbuo. Mbuo zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc mbuo ganh haiz mbuo nernh nyei, henv nyei. Mienh gorngv taux wuonh baengc, mienh gorngv taux mienh gox mienh nyei jauv, mbuo haiz mv guen taux mbuo. Mbuo haiz mbuo mv maaih ziangh hoc hnangv nor, mbuo yaac hnamv gorngv mbuo mv haih hnangv mienh nor. Naaiv se mbuo hnamv nyei jauv. Mv baac ih zanc meih ganh mangc gaax meih ganh duqv mbu'ziex hnyangx. Mbuo mienh ndongc haaix henv taux 45 mingh taux 50 nyei dorngx, mbuo ziouc jiez gorn buatc gorngv mbuo suei jienv mingh. M'zing gorqv yaac daav jienv jiem-mbienh mingh aqv. Ninh gengh nyauc jienv mingh. Buoz-zaux zinh ndaangc mbopv baeqc nyei lunx lunx mbiaec mbiaec nyei, ih zanc gox buatc jaan luangh luangx nyei nqaengc gormx fiungc aqv. Buoz-ndoqv nyatv yaac hlo, zoux gau gong buoz-ndoqv nquaix yaac mv hatc jieqv nyei. Mba'biei oix bun ninh baeqc, ninh yaac baeqc mi'aqv. Nyaai zinh ndaangc ndongc haaix nyei jiem, nyanc haaix nyungc yaac duqv, haaix nyungc ngaengc mbuo ngaatc haaix nyungc. Haaix nyungc dongh waac mienh gorngv maiv doic nziuc, mbuo mangc jienv longx-longx nyei nziuc nyungc ga'naaiv. Mv baac ih zanc mbuo gox daaih hnangv nor, mv hnangv zinh ndaangc nor henv nor orqc. Zinh ndaangc buatc domh mienh ngamv ngamv jiez sin haiz yov yov nyei, mbuo mangc mangc aav, haih maaih duqv ndongc naaic nyei. Ih zanc mbuo zueiz dangh dingc deix lauh lauh jiez sin, meih seix mangc gaax maah. Haaix ndau yaac haiz lungx lorpc nyei, mbui, nqingx, mun. M'zing zinh ndaangc njang nyei ziangh hoc, zoux haaix nyungc yaac haiz mbienc, mangc haaix ndau yaac buatc tong. Mbuo yietv gox deix, ga'laaic gorngv m'zing maaih m'zing nqaiv fai maaih haaix nyungc mbiaengx torngv zuqc fai, nuiv dangh aav dangh aengx mangc nzunc, njanc daaih hnangv wuov nor muangh muangh nyei, mangc mv buatc haaix nyungc. Ging-Sou ninh oix bun mbuo la'kuqv. Ninh se daaih njaaux gorngv heuc mbuo oix zuqc saauv mbuo ganh nyei ziangh hoc, saauv mbuo nyei hnyangx-jeiv, saauv mbuo ganh nyei hnyangx-daauh, bun mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo mv haih la'kuqv, gorngv mbuo yiem dangh baav hnangv yiem ndeic liuh nor. Weic naaiv meih buangh nyei sic, meih oix buangh mv oix buangh, meih yaac zuqc buangh. Liuz aav dangh ninh jiex mi'aqv. Longx nyei ninh oix zuqc jiex, meih mv oix bun ninh jiex, ninh yaac jiex nyei. Waaic nyei meih ndongc haaix gaanv oix bun ninh gaanv jiex, ninh yaac mv haih gaanv jienv jiex, mv baac ninh daaih gan jienv ninh nyei ziangh hoc manc-manc mingh, ninh daaih jiex mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo ziangh naaiv seix zaangc mv mbu'ziex ziepc hnyangx, dongh mbuo nzangh nziepv, mbuo haih zoux ziex nyungc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc longx-longx nyei zoux mienh, longx-longx nyei ginv zoux, ginv gorngv, ginv caux. Mv dungx sueih ziangh hoc sueih eix, oix zoux haaix nyungc ziouc zoux. Mbuo oix zuqc goux mbuo ganh, goux hmuangv doic. Taux ziangh hoc mbuo mienh hnangv haaix yaac mbuo daaih zuqc bun nqoi doic nyei. Nangh nyei ziangh hoc mv bun nqoi, aav dangh da'maaih dauh guangc jienv mbuo mingh mi'aqv. Weic naaiv nor, mbuo zuqc bangc mbuo corc tauv jienv qiex, maaih jienv maengc nyei ziangh hoc meih oix zoux nyei haaix nyungc meih mv dungx liouh. Oix gorngv nyei kuv waac, lorz qangx gorngv. Buatc haaix dauh zoux haaix nyungc longx nyei, mbuo gorngv mbuox ninh. Se gorngv mbuo benx gorngv waac zaqc nyei mienh, haaix nyungc longx meih gaanv gorngv, mv zuqc liouh, mv zuqc siou jienv hnyouv. Mv baac se gorngv meih buatc haaix nyungc mv njaaux, gorngv waac zaqc nyei ziangh hoc mbuo zuqc hiuv gorngv horpc zuqc gorngv haaix nyungc, mv horpc zuqc gorngv haaix nyungc. Mv benx nyei jauv mbuo mv zuqc gorngv, gorngv daaih hoic mienh nyei hnyouv kouv. Haaix nyungc longx nyei meih gunv gorngv. Hnangv naaic mv maaih haaix nyungc benx domh sic lorqc. Yiem mbuo lungh zaaux njiec nyei baamh mienh, dauh dauh buangh nyei sic da'leih mv go. Maaih buangh longx, buangh ciouv, maaih ziangh hoc njien-youh orn-lorqc, maaih ziangh hoc nzauh nyiemv, maaih ziangh hoc haiz mangc haaix mv zeiz, kaux haaix bung yaac haiz kaux mv taux, mangc lungh yaac buatc lungh hlang, mangc ndau yaac buatc ndau aiv, mv hiuv duqv mbatc haaix bung yaac maaih. Mbuo buangh nyei sic nzunc baav ba'laqc kouv, ba'laqc mv benx haic. Mbuo zungv hnyouv hnamv, feix duqv ninh benx mbuo mbeix nyei mbeix, mv dungx benx zien sic. Nyungc baav sic cuotv daaih, mbuo nyei hnyouv naaic haiz liemh zeih nzauh, haiz mv guenx. Mbuo buangh liuz mbuo kungx hnyouv hnamv, naaiv za'gengh zien fai, zien sic fai, fai yie mbeix buatc fai? Hnangv mbuo nzunc baav mbuo mbeix mbeix, mbeix daaih haiz ndongc wuov nyei cing, ndongc wuov nyei hnangv jangx zien gormx fiungc aqv. Se gorngv mbeix longx nor a'hneiv gau, siangx haetc jiez sin daaih jatv jienv nyie. Buangh zuqc nzauh wuov nzunc nyiemv jienv nyie daaih wuom-mueic ndorn nzengc, nzomc dauh haaix ndau yaac kungx wuom-mueic hnangv. Gamh nziex fai nzauh jiex ndaangc nor mbuo nyie daaih, mbuo hiuv gorngv naaiv zien nyei fai mv zien, mbuo zuqc mbienv sin mangc gaax, ih zanc yie yiem haaix. Se gorngv mv benx nyei sic yietv nyie daaih mbienv sin, hiuv duqv gorngv, o, naaiv yie mbeix hnangv niaa, mv zeiz zien sic. Mbuo ziouc haih hnyouv fong nzengc, haih a'hneiv nzengc, zeiz nyei saah? Mbuo mienh nyei maengc hnangv nor, maaih ziex nyungc dongh waac haih daaih taux mbuo yietc seix mienh ndongc haaix, mbuo zungv oix zuqc buangh taux nzoih nzengc, weic zuqc mbuo yaac benx yietc dauh baamh mienh. Mv maaih haaix nyungc mbuo haih simv duqv. Mv maaih haaix diuh jauv haih bun mbuo wingc. Mv maaih haaix norm dorngx haih ciex cuotv mingh. Ziex nyungc mbuo zuqc bangc ziangh hoc bun ninh lauh jienv mingh liuz bun mbuo la'kuqv, fai lauh jienv mingh sic ninh namx jienv mingh, zoux bun mbuo nyei hnyouv mv ndongc wuov nyei mun, mv ndongc wuov nyei kouv hnangv. Mv baac dauh dauh mienh za'gengh oix zuqc hiuv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen se mv zeiz yietc liuz. Baamh gen se jiex jienv mingh. Ziex nyungc sic yaac jiex jienv mingh. Mbuo baamh mienh yaac jiex jienv mingh. Mv baac naaiv benx mbu'ndongx nyei sic. Weic naaiv mbuo baamh mienh cingx daaih zuqc lorz kaux duqv zuqc nyei wuov nyungc Ziouv. Mbuo mv zeiz kaux naaiv baamh gen, wuom yiemx yaac taux ninh, douz buov yaac taux ninh, nziaaux buonc ninh yaac haih ndortv. Maaih ziex nyungc jauv mbuo oix zuqc goux ninh. Cuotv haaix nyungc sic daaih ninh daaih zueiz jienv wuov, souv jienv wuov. Mbuo zuqc lorz dongh wuov mangc mv buatc mv baac haih tengx mbuo nyei wuov dauh Ziouv. Mangc mv buatc mv baac ninh haih njoux mbuo nyei wuonh nyei wuov dauh Ziouv. Mbuo yiem baamh gen lauh, mv baac mbuo nyei wuonh naaic yietc liuz yiem. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc lorz dongh wuov mbuo nyei wuonh oix zuqc kaux fai oix zuqc yiem nyei dorngx. Ih zanc meih jaa-ndaangc oix zuqc haac dorngx ndaangc. Mbuo mv zeiz zuov jienv mingh taux dorngx mbuo haac mbuo laengz mv duqv. Ih zanc meih hnamv daaih, se gorngv yie guangc jienv naaiv baamh gen mingh liuz yie mingh haaix? Mbuo zuqc hnamv taux norm dorngx. Mbuo nyei wuonh mbaeqc yietc liuz yiem. Mv baac meih ginv nyei dorngx se haaix nyungc dorngx? Kouv ninh daaih yietc liuz kouv, njien-youh ninh daaih yietc liuz njien-youh. Mbuo zuqc lorz dongh wuov haih njoux mbuo nyei nqa'haav hingv wuov seix caux naaiv seix wuov dauh Ziouv. Mv baac mv zeiz naaiv Ziouv ninh mv zeiz zorqv mbuo cuotv baamh gen, ninh mv zeiz weih jienv, goux jienv mv bun mbuo buangh haaix nyungc sic. Nyungc-nyungc mienh buangh nyei mbuo oix zuqc buangh. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv se yiem nqa'haav wuov seix. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx jienv mbuo, mv bun mbuo yiem naaiv baamh gen liuz, zunc ga'baamh gen la'kuqv zien leiz, la'kuqv zien Ziouv, bun mbuo maaih hnyouv, liouh hnyouv lorz naaiv dauh Ziouv. Mv dungx bun mbuo bueix jienv haih gorngv waac, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux cingx daaih lorz. Bangc mbuo henv nyei, lunx nyei, corc maaih ziangh hoc haih jiex mingh jiex daaih nyei ziangh hoc gunv lorz wuov dauh Ziouv. Weic zuqc wuov dauh Ziouv gorngv, haaix dauh lorz ninh, wuov dauh ziouc haih buangh ninh. Haaix dauh heuc ninh, ninh haiz wuov dauh. Wuov dauh Ziouv meih yiem haaix heuc ninh, ninh yaac haiz nyei. Weic zuqc ninh zanc-zanc baeng normh muangx jienv meih. Ninh zanc-zanc bungx m'zing mangc jienv meih. Ninh zanc-zanc hnyaa jienv buoz zuov meih nzuonx daaih lorz ninh. Tov Ziouv tengx jienv oc, bun mbuo haih lorz duqv buatc naaiv dauh zien Ziouv. Mbuo ziang naaic mv ndortv buonv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei wuonh maaih dorngx dingh torqv mi'aqv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo maanc aengx daaih buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.